Adeyeye, Babatunde, Akande, ẹni ìtàn Ogunwusi, abáyín jó Ooni ìrìsà, abáyín yọ̀, adúpẹ́, asọpẹ́, abá bàbá gbégbá ọpẹ́, lọ́pẹ́ ṣe ń pọ̀ sí, torí ọmọ ọlọ́pẹ́ ń sọpẹ́ nígbà gbogbo, ọmọ ọlọ́pẹ́ ń sọpẹ́ nígbàkúùgbà. Oore yìí ó kọjá alábẹ́ aṣọ, ẹni tó raṣọ ọ̀pá mẹ́fà fi hànyàn mẹ́fà láàrin ìṣẹ́jú mẹ́fà títí ó fi dórí wákàtí mẹ́fà. Ó yẹ ká ti mọ̀ pásọ náà ti kúrò ní kọ̀rọ̀ bọ́ sí gbangba, ó ti dàgbérò. Oore ọmọ tuntun kò ṣeé dáwọ́ bò, gbogbo àgbáyé bá bàbá dúpẹ́, inú wa dùn, bẹ́ẹ̀ ni kò ṣeé pamọ́ra. Ayọ̀ wa ò sì ní dàfí ẹ̀yìn lágbára Elédùà. Oyíndàmọ́lá ní kí n máa kí bàbá pé wọ́n kú ewu ọmọ tuntun. Ó ní kí n ṣàdúrà pé kíní kan kì í ṣe kíníkíní ojú omi, àrùn kan kì í ṣe lẹ́ńlẹ̀. Oyíndàmọ́lá ní ó de ní tí ń ṣe nínú ọlá, kọ́mọ náà fi là kó fi lọ́lá. Ó ní ó dèjì kọ́mọ náà fi bíbejì lọ́jọ́ ọ̀la. Oyíndàmọ́lá ní ó dẹ̀ta, ó lágbọ́n ayé ò ní ta ọmọ náà. Ó ní ó dẹ̀rin, ẹ̀rín làgbàrá rìn kodò lọ́nà òjàre, àgbàrá ìfokòtò, ire ayọ̀ àlàáfíà kò ní fún ọmọ náà. Ó ní ó dàrún, ọmọ náà ò ní run tilétilé, kò ní run tẹbítẹbí, kò ní run tààtàrà lágbá Elédùà. Ó ní ó dẹ̀fà, ìfà ilé, ìfà oko, ìfà òde, kó máa bọ́ ọmọ tuntun lágbára Elédùà. Ó ní ó dèje, gbólúgbọ́n bá sọ̀rọ̀ yóò kíje sí, ire mi tún bọ̀ lágbára Elédùà. Ó ní ó dẹ̀jọ́, ọmọ náà ò ní rẹ́jọ́ lágbára Elédùmarè ọba. Ó ní ó dẹ̀sán, ọkà yóò ní san ọmọ náà. Ó ní ó dẹ̀wá, fọ́mọ náà ò ríre lágbára Elédùà. Oyíndàmọ́lá ló ní kí n máa wí pé Ooni báríkà.